Бұл менің обедім. Менюде моны заказ қылдым. 1078 йен. Бұл біздің ақшаға қотырғанда 650 сомға жақын болып бар. Bir адамдық тамақ. Бұл жерде основной тамақ балық, рис. Бұл суп қақшыш, жеңіл суп ішінде чөп бар. Bir тамақтың суыдай да, етті қуырғаннан кейін су қалады қошындай. Мұны білбедім, мұны мен азып көрем. Бұлар мол атшық, точно білем. Бұлар қалғанын білбейм даже. Азыр жеп көрөз. Бұл жақта поварлар даярдап атат. Қана япондардың балығын дайындап көрөм. Bir эле палычка бар бұл жерде. Вилка, қашық, эч нерсе жоқ. Шуну менен эптеп жеш керек. Лимон бар. Лимонду балықтың үстүгө сүйөбүз. Жақта рис бар. Tamam bu. Yaxşı. Balışkağa könüp başladım. Bozqarın ekan. Бұл атшық деп ойладым, атшық емес екен. Картошканың ezmesi бұл дағы балық екен. Бұл имбир ұқсайды. Бұл ысық шорпа, значит айтқанда. Шорпаның ұшындайны içinde жалбырақтар бар. Бұл рис. Жаш. Бұл нәрсені дайындап көрелікші. Ешбір дайымы жоқ. Ешбір дайымы жоқ. Bir düşündürüm, yemek kendini düşündürüm. Ne oldu alacaksın istikan? Kara. Жалпысынан өте дайын. Соны мен азыр эми адеп кылайын. Завтракта кылып элегем, курсагач. Көп канча. Курсак өтө эле ачып кетти. Азыр келип менюдан 2 балык заказ кылдым. Биринчиси мындай, бул аралаш экен. 6 сашими деген балыктын ассортиси экен. 6 түр экен. Ушул бирок бул японецтердин тамактарынын порциялары кичине болот. Курсак тойбой калат. Мен азыр курсагым өтө эле ачып кетти. Азыр биринчи муну жейм, аркасынан капелин деген эменин мындай куруп, балыкты куруп берет, аны дагы жейм. Буга кошо мындай нерсе берилди. Мындай. Шону бирге жеткенбиз. Азыр жеп көрөлү. Бисмилла деп коюп. Hoşum çekildiğin tamak bunda iken.
Төрт. Килка деп қойсақ болады. Килкадан жасы жоңырақ. Ақ. Сашимini жеп көреді. Ең дағымдысын алып екен. Utu açık, ötü açık. Burayı için. Daha sonra. Önceden menüde içimlik yok. Gönçümde sudu bir muzda su. İçinde muz surat. Şunu üzerine kelip koyup batırır. Kalan çeçebilirsin. Tamam. Su meneninde içiyorum. Hazırınca men şunu böyle koyup atalım. Bargan yerlerde. Son. Yandan mayda bir salat verip önce salgan bildiğim. Ancak gördük mü? Yaxşı. Bunday nesi varken bu ne kendi bilmeyin. Dağılmak görür için. Şunu böyle. Her biri başkaça. Yok kusam. Hiç falanken. Öte dağım bu kelter. Bari de dağım bu kelter. Bu yerda vilka, kaşık, berbek. Yani surasan beseke. Kelgenden beri muamele jiyotam. Ko'nib qoldim. Bizdagi mol baliq tushungan ishga. Bunday baliq tush. Birinchi kelgan kunim men qantib jeyin deb cho'ng bir baliqni qurib berdilar. Muncha baliqda. Birilib shunday qolishgan men shuni mana ikki qo'lda mutib atib maydalab men jivatdim. Mümkün bo'lishuncha yaponistlar o'zlari qantib yashaydi, qantib yeydi. O'sha nimaga kirgan harakat qilaman men. Bu joyga kelib olib tag'i o'z ko'nglimda qashq boshqa men jeb o'tirmay. Bular qantib tamoq yeydi. Bular qantib yashaydi. O'shani tushungan harakat qilaman. Misol kafelerde ko'p yevropeyistlar o'tirsa alçağa kirgim kelmaydi. Qanday yerlar o'zi turistlar uchun ыңгайлаштырылган jasalma yerlerde. Men чындап өздөрү японецтер өздөрү көбүрөөк отурган, өздөрү кирип чыккан да жөнөкөй кафелерге кирген аракет кылып атам. Мага ошол кызык. Dağlı palçalar толук көне элекмин.
Aslında bunday bir jalbırak var. Bu bir bizim çarbaklarda ösken jalbırakka yoktur. Yok şundan koşu çekken. Hiç. Birincisi bitti. İkincisi götürürüz. Aldığımda arşı olayın desem salçet koyacağım. Bunday bir yeme berip başta kolduğunu kış kereğinden alacağı kirip kolunu juv aldım. Çünkü çekesinden çevreleri arşı olayın. Benim o kiçini balıklayacak böyle. Suyu bir içelim oldu. Bunda kiçini balık. Bu şekilde kabalık bulgan için dolgu menece koyuyoruz bu.